Ci colleghiamo con Belva Man! Lo zoo di 105 presenta Faccia a Faccia Il modo migliore per far incazzare qualcuno Ma è scura che? Che sola rabbia porco! Oggi nel Faccia a Faccia abbiamo usato la voce di È il più cattivo Il più crudele È praticamente un assassino Al Belva Man Belva Man Belva Man Pronto? Pronto? Chi è? Ma chi sei scuso? L'ho capito io A chi vuole? Io sono qui dal notario e non posso alzare la voce Chi cazzo sei brutto deficiente? L'alza Deficiente sei tu Ma chi sei? Spiegami, dammi il cognome Dimmi dove sei che vengo a prenderti pezzo di merda Ma sei ma vaffanculo Schifoso Verne schifoso sei tu e figlio di puttana Fatti vedere pezzo di bastardo Fatti vedere chi sei Questo telefono è Ma vaffanculo Chi sei tu per avermi telefonato? Chi sei? Veramente hai chiamato tu gran figlio di puttana Pronto? Delinquente Delinquente Pronto? Pronto? Pronto Ma chi sei scuso? L'ho capito io Eh? Non ho capito con chi sto parlando Ma lei chi è? Sei tale di chi scuso? L'ho capito Eh? Io sono qui dal nostalio Non posso alzare la voce Oh thank you Vercia Vabbè adesso chiamo i crabinieri Eh? Sono asmetti Chiamo i crabinieri Tutto registrato Eh? Vado che c'è registratore Ma chi sei scuso? E te risponditi da cosa? Io amo Cos'è? Pronto? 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 Io sono qui dal nostalio Non posso alzare la voce Entrerà nell'atmosfera tra 40 e 60 Vai Vai La mia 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 è un cazzo Porco Chi sei scusate? C***a Io mi sono all'inferno C***o Dammi schifoso Fai c***o Basta Che sei tu per avermi telefonato Chi sei? Dai Dai Chi che sono? E' il mio odo è il mare No Dammi il cognome Sì Sì Che burro Siamo di merda Vado a farlo culo C***o Molto infame Perché se te c***o le premate Stagliate Il c***o E' qui che fa il culo Bastardo Buona troia Buona che vacca Buona troia Buona�cogro Pro parla C***a Perché se io ti puoi Usare la voce Di altre bestime Buona troia Buona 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 Basta No, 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 no. Che intensità ragazzi! L'ha battuto ragazzi, ha battuto Belva! Senza fiato!